Hello! Let's sing the hello song. One, two, three. Hello, hello. Can you clap your hands? Hello, hello. Can you clap your hands? Can you stretch up high? Can you touch your toes? Can you turn around? Can you say hello? Very good. Hey, I have a friend here. Look. This is my friend, Bianca. Hey, Bianca, say hello to our friend. Hello! Hoje a Bianca tá aqui para ajudar a gente a relembrar as partes do corpo. In English, let's go. Do you remember what's this? Repeat with me. Arm. Arm. Perfect. Now, which part of our body is this? Repeat. Hand. Hand. Very good. Now, what's this? Repeat. Leg. Leg. Perfect. And what's this? Foot. Repeat with me. Foot. Foot. Perfect! Assista ao vídeo que está aqui na descrição. É sobre um homem que ficou preso dentro do sofá. Como será que ele saiu de lá? Let's see! Very good! Ei, vamos montar o nosso boneco? Você pode escolher entre o boy ou a girl. O link do molde está aqui na descrição. Pede ajuda para quem está aí com você. Você pode colorir com as cores que estamos aprendendo. Do you remember? Yellow, red, blue, green, brown, black. Ok? Let's do it! Quando você terminar o seu boneco, guarda ele, tá bom? Depois a teacher vai ver. So now, guys, let's play a game! I'm going to count. 1, 2, 3, 4, 5. E vai aparecer uma parte do corpo que estamos aprendendo. Você vai ter que me falar que parte é essa, ok? In English. So, let's go! 1, 2, 3, 4, 5. Which part of our body is this? Yes, it's the hand. Very good. 1, 2, 3, 4, 5. What's this? It's the arm. Good job. 1, 2, 3, 4, 5. What's this? Yes, it's our legs. Perfect. Now, the last one, okay? 1, 2, 3, 4, 5. What's this? Very good! It's the foot! Perfect! So now, let's sing the bye-bye song, okay? 1, 2, 3. See you later,
Alligator. After a while, crocodile. Bye bye, butterfly. See you again next time. Bye bye, see you next week.